c'est Genève. On passe, c'est Lausanne. Vous voyez? Bientôt, on arrive à Evian, en France. Donc, voilà Evian. On arrive à Evian, en France. C'est la fameuse ville où il y a l'eau d'Evian. Voilà, donc c'est la France. Ensuite, c'est la Suisse. Et vous voyez le drapeau suisse flotte sur les bateaux. Voilà, ça sonne. Signal qu'on va arriver bientôt à Evian. Mesdames et messieurs, dans quelques instants, nous allons arriver à Evian, prochain arrêt, Evian-les-Bains. Nous vous souhaitons un très bon après-midi.
J'ai décidé aujourd'hui de faire le trajet entre la Suisse et la France sur un bateau sur le lac Léman. J'ai quitté il y a 20 minutes Evian et je me dirige vers Lausanne sur un bateau qui flotte le drapeau français, comme vous le voyez. Voilà, c'est Lausanne. Là, au fin fond de cette image, se trouve le village où j'habite. Voilà donc Lausanne. À laquelle nous arriverons dans environ 10 minutes. Et ensuite, ce même bateau partira pour Evian. J'y resterai environ 2 heures. J'ai déjà fait ce trajet 3 fois ce matin. La distance entre Lausanne et Evian, c'est d'environ une demi-heure. J'ai aussi vu Tonon. J'ai fait le voyage entre Lausanne et Tonon, aller-retour. Je bénéficie d'une carte journalière à un prix modique donnée par la commune de Saint-Sulpice où j'habite. C'est un billet qui est accordé par la société qui gère les bateaux parce que la commune de Saint-Sulpice avait contribué à la réparation des bateaux qui naviguent sur ce lac. Je peux faire autant de voyages que je veux pendant toute une journée, restant tout le temps sur les bateaux. Le prix est d'environ 15 francs. Donc c'est un prix tout à fait raisonnable. Et je change un peu l'air. La journée est très jolie aujourd'hui. Au fond, là-bas, se trouve Genève. Au fond, là-bas, se trouve Genève. Mais c'est un peu loin d'ici pour qu'on puisse la voir. Donc voilà. Voilà donc Lausanne, à laquelle nous approchons gentiment. Voilà. On voit là-haut la cathédrale de Lausanne. Voilà, le bateau signale qu'il va arriver bientôt. Il y a un autre bateau qui va débarquer et qui va partir pour Tonon, en France. Voilà, la France, c'est l'autre côté du lac, donc. Là, je veux vous montrer l'arrivée à Lausanne. Ah, voilà, un passager me corrige. Il me dit c'est Ouchy. En fait, Ouchy c'est le port où se trouvera le bateau.
Parce qu'Ouchy est une commune indépendante par rapport à Lausanne. C'est un quartier de Lausanne. Voilà. Alors, Ouchy n'est pas une ville indépendante, mais un quartier de Lausanne. Voilà, donc nous arrivons à Ouchy, au port d'Ouchy. Voilà. On y restera probablement une vingtaine de minutes et de nouveau le bateau repartira pour Evian. Voilà donc Ouchy, le port d'Ouchy. Voilà. Encore un autre bateau qui va probablement aller vers Tonon. Voilà. On arrive gentiment. Nous arrivons gentiment dans le port d'Ouchy. Le bateau qui est en face de nous porte le nom de Lausanne. Il va partir bientôt pour Tonon. Voilà les passagers qui débarquent. Et vous voyez le bateau là au fond porte le drapeau suisse. Ce même bateau sur lequel on se trouve porte deux drapeaux. Le drapeau français et le drapeau suisse, comme vous le voyez là-bas. Et là, au fond, se trouve la France. Voyez, ce bateau porte le drapeau suisse devant. Et derrière, il porte le drapeau français. Donc le même bateau porte deux drapeaux. Un drapeau français et un drapeau suisse. Chacun de ces bateaux qui naviguent sur le lac Léman, entre la France et la Suisse, porte donc deux drapeaux. Le drapeau de la Suisse et le drapeau de la France. Voilà. Ce bateau attendra quelques minutes. Excusez-moi, vous filmez qui avec votre caméra là? Et les bateaux. Parce que l'équipage, vous ne le prenez pas en photo. Non, je prends seulement le drapeau suisse et le drapeau français. Ok. Vous voyez? Oui. Voilà, il m'avertit que je n'ai pas le droit de prendre les photos de l'équipage. C'est le respect de la personnalité. Nous sommes ici à Lausanne, sur un bateau qui va nous mener de Lausanne à Evian. La France se trouve de l'autre côté du lac, environ une demi-heure. Il y a un bateau qui arrivera bientôt. Probablement, elle vient de Tonon, une ville en France. Vous allez voir de nouveau le drapeau qui flotte sur le bateau est un drapeau suisse. Mais l'autre côté du bateau, il y a un drapeau français.
Vous voyez, là, le drapeau, je me suis trompé. Devant, c'est le drapeau français. Oui. Et derrière, ce sera le drapeau suisse. Nous allons voir le drapeau suisse. Le voilà. Le voilà, le drapeau suisse sur le bateau. Voilà le drapeau suisse. Croix blanche sur fond rouge. Voilà. Nous arrêtons ici. Et j'ai ici avec moi l'ordinateur. Comme ça, je peux travailler sur les bateaux. Voilà, ma serviette. Voilà. Bientôt, les gens arriveront. Je fais un arrêt d'environ 20 minutes à Lausanne.
Merci.